Madoda khanidode. Madoda khanidode. Dodani sidoda sidibana kodongo kwabanye amadoda. Dodani sidoda sinesidima nesithonga nithethe kuvakale sililizwe siyanidinga. Dodani sidoda sidudula imincili kunyuka intongo omqoli qabele emagxeni ngqungqu gqogqa ubudoda iphuhle de kuphuma intongo omlomo. Khanidode kududume kushukuma igazi kushobana indawo zothunda. Khanithethe kuvokotheke nicenge ningqine niphinde ninqandane kwanele ngoku. Khumbulani ubudoda benu nabutyiswa ngomthombothi nibudle sicakathini ngomnqayi uze niphume nisimelela ngomnquma. Khumbulani amagama okuqala layalwa ngawo walibeleyo nimncedisa wakhumbule kaloku injela ndumkhondi yantshontshela.